Tiwe in Nima Market. Gist dey come meet us from Amebo headquarters say dem see Davido first baby mama, Sophia Momodu, and her bestie, Tiwa Savage, for one kaya mata market for Ghana. No be small thing, my correct people. As me and una dey talk so, Chivido fans, all of them don dey run kiti kata kata kiti. Na so dem dey fear say Sophia Momodu wan go buy kaya mata make e take win Davido back to her life, because say e see say Davido and Chioma don officially marry. My correct people, una see this particular matter, the thing carry gele for head, e come wear koi koi shoe join am. No be small thing though. Hey, hey. Before I go dey drop the gist for una one by one, make I throway salute for una first. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time when you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, no forget to subscribe and just hit the notification bell at the end of this video, so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. My correct people, e don happen again o. Wetin dey occur? Wetin dey occur? Chivido fans still dey run kiti kata kata kiti. Upon say Davido don marry Chioma, their mind never still come down. Na so dem dey fear, just because say, I no know whether dem no even trust Davido, because all this fear, fear wey dem dey fear is based on say dem no trust even the Davido. My correct, correct people, na so one blogger wey dem dey call Cutie come drop this one again o. E come talk say, as me and una dey talk now, una know say Tiwa Savage and Sophia Momodu, dem dey for Ghana. Na there dem go spend their Christmas and New Year holiday. Since that time wey dem go that Ghana, na so people, the thing dey pepper some people for body. Ah, this one pain some people gan. Na so the thing dey pain some people, huh? Dem no expect am. Dem think say as e be say Davido don waka face front, say Sophia Momodu own don finish. As dem come see say the kind holiday sef wey dem go spend for Ghana no be moi moi at all. Hey, hey. Na so dem dey look for anything, anything wey dem go talk, make dem take scatter the holiday. Laye, laye, e no happen o. Una know say last year December, when dem first go enjoy themselves for Ghana, e come be like say Davido dey with dem. Na im this blogger wey dem dey call Cutie sef come carry one ogbonge lie, come carry am put for Sophia Momodu head. Ah, before you know it, na so Sophia Momodu come out o, e no waste time, make live video, come open their yansh. Dem come see say the lie wey dem bin wan put for her head, the thing no even just carry weight at all at all. So this year now, when dem come go Ghana now, dem no expect say dem go fit still make am without Davido because of the things wey dem bin dey think. As dem come see say the kind holiday wey dem go spend for there, say no be here o, the thing no be beans at all at all. Na im dem come dey look for another thing wey dem go still drop again, make dem for still take drag am. This time around, I know the one dem take come. Dem come come o, dem come tell us say, according to the blogger wey e post am, where this argument come from, e come talk say, him, dem say Tiwa Savage was spotted at a popular Kaya Mata market in Accra, Ghana. Abeg, if e be say you be from Accra, Ghana, abeg, you go come save us for here. Whether dem get one special market wey dem make for only Kaya Mata for Ghana, because we wey dey talk, we no dey for Ghana. So even Cutie when e talk am, we no know whether im dey stay for Ghana, whether dem just get one market wey dem just create for people wey wan come buy Kaya Mata. Hey, hey, all the way from Nigeria. So all the Kaya Matas wey e dey for Nigeria sef, e no reach Tiwa Savage and Sophia Momodu for buy. Na for Ghana dem go for get the original one. Before you know it o, na so some online in-laws come come out o. Dem come talk say, ah, as dem say dem see Tiwa Savage for that market so, because basically na only Tiwa Savage na im Cutie mention for that post. So automatically dem talk say Sophia Momodu must dey with am because dem be bestie. And dem come still talk say that Kaya Mata market wey Tiwa Savage go, na Sophia Momodu na im carry go, no be for herself. Na Sophia Momodu carry go so that Sophia Momodu go go buy Kaya Mata wey e go take tie Davido down, because e hear say Davido and Chioma dem don marry. Hey, hey, this matter no be here o, my people. I first tell una say this matter, e wear koi koi shoe. Make una open una eye sharp sharp like awilo sharp sharp. Me myself, when e dey talk this gist so, I no expect say this online in-laws dem go still carry this matter reach 2023, still dey drag Sophia Momodu. Because the thing wey I feel say from the beginning, when this thing start, say wey make dem dey drag Sophia Momodu, na because of make Davido marry Chioma, hoping that as Davido don marry Chioma now, say everywhere go quiet. But e come be like say na now dem even pour petrol join the something. Right now, even though say Davido don marry Chioma, dem no still dey secure. Dem still dey fear say, because dem themselves, dem know say Davido, e be like yam wey dem no go fit keep for one place with goat together. Hey, hey, my correct people. I never see this kind fear before. I never see this kind insecurity before. No be only Sophia Momodu, no be only she be the woman wey e be born for Davido. Why e come be say na she particular na una dey fear pass? Abi the rest, dem no fine reach? Hey, hey, if I may check, I go see am say all the babes wey e born for Davido, all of them set. Davido no dey chop yeye thing o. Before Davido go come say woman come born for am, or he even go out with that woman, you go know say that woman correct finish, the woman set. So therefore, all Davido babies mamas and even the one wey e don date before, all of them, dem fine. Make you go check am. Just enter and say all the babes wey Davido don check before, una go see them, battalions go show. Some na models, na so dem fine. So why e come be say na this particular one, Sophia Momodu, na online in-laws dey fear pass? Abi Davido get special space for Sophia Momodu heart? This na the lady wey dem talk say Davido, e no love am, e no date am, but na una dey fear pass. Na una no secure pass, because this one now is obvious say dem no even trust the Davido. My correct people, no be small thing o. Right now, dem don dey drag Sophia Momodu say na kaya matter mama na im she be. Iya kaya matter. Say all na because of Davido. Na so dem don dey plead the blood of Jesus. Na so dem don dey pray by thunder, by fire, make e cover Davido eye, make e no see Sophia Momodu. Ah! Davido don carry work give these people. This kaya matter wey una even dey talk now sef. Kaya matter, kaya matter. No woman wey e don even follow Davido, as far as say that woman no be Nigerian woman wey never use kaya matter for Davido. All of them, even this Chioma now wey come be say na Davido come end up with at the end, e don still dey use kaya matter for the Davido. Yes, it is obvious say na kaya matter, because if una see am, Gistlover wey e carry this matter come, wey e come tell una say Sophia Momodu do this one, wey e come make am like, because of that one, una come carry contract, una say una no go rest again. Gistlover sef still tell us say dem see Chioma for kaya matter house, that is for Jaruma house. She come take veil cover her face, take am cover her head, make dem for no see am, but dem still catch am. The news still come out. Abi una go talk say una no hear that news that time? Okay, make I drop the screenshot for una. Make una go check am by una sef, make una read the full detail, because even though say I still drop the detail for here, una no dey read. Some people, dem no even like reading. Some no sabi read at all at all. Some dem dey very lazy to read. Dem go still come still dey follow you dey argue for the comment section. So no need to dey waste my energy. Make I drop just the headline for una. Make una go read the full detail by una sef. Say Chioma himself, e dey go kaya matter house, all na to secure Davido. Yes, this one no be say na Lady G talk am. I drop am for una, make una read am. In case even though say I still drop the headline for una, una no fit still read am, or maybe e dey hard una, make you look for somebody, tell am say this thing wey Lady G just drop so, this screenshot, wetin e mean, wetin dem talk for there. Dem say dem see am, he was trying to secure Davido heart small. Even though say Davido love her, she herself, she no still dey secure. Just as the online in-laws, some of them, dem no dey secure. As me and una dey talk now, I tell una that day say una go fit come out, take hand knack una chest, say una trust Davido when it comes to Sophia Momodu. Una fit talk the rest, but Sophia Momodu, e no go work, laye laye. So Sophia Momodu just dey mind her business. So wetin make una every time una wan dey drag am enter inside Davido matter? Dem see Tiwa Savage for market. We no even know whether that market na market wey dem dey sell something o, because as me that see that market so, I no see whether na kaya matter. Kaya matter, dem dey sell am for everywhere. Dem dey even dey sell am online. So I no see wetin dey too special for that kaya matter. And moreover, Davido na public gbola. At least if person wan buy kayamata, e go use the kayamata for person wey e be like say you go secure am to only yourself. So even though say Sophia Momodu go buy kayamata now, how you want to secure Davido to only herself when you know say quite okay say Davido na community gbola? So make una dey think twice if una dey talk, because this kayamata una dey talk, una dey talk say Sophia Momodu na kayamata e go buy, na im make am go Ghana all the way from Nigeria. Jaruma dey there, we still get other ones. E no see anyone for inside wey e trust. Na Ghana na e come go land, and na Tiwa Savage go come show am road. Make una just dey think wetin una dey talk na. Ah ah, make una dey think twice before una go dey talk something, because dem talk say person wey e dey point one finger to somebody, indirectly the other four dey point to am. Make una no dey drag Sophia Momodu, make una no come be like say una come dey make people dey go dey dig Chioma past dey come out, because all the Davido baby mamas, all of them go reach Amanda, all of them get past, all of them get one thing or the other wey dem don do, wey dem no want make people know. But for the fact say una just focus on one person, dey want dey dig anything wey the person no do, una go say na him do am. Anything wey be past, una go dig am come out. Certainly, people go dey dig the rest or come out like Chioma. Chioma still get her past. We no want dey shook mouth dey go that side. This same Gist Lover now wey e be say na he come take Sophia Momodu name rub potopoto, wey una talk say una no go let her drink water drop cup. Na he still tell us say Chioma sef dey visit kayamata joint just to secure Papa Ifeanyi. He talk say this one happen immediately after Chioma just born Ifeanyi finish. Say the time wey Chioma just new born Ifeanyi finish, Davido no come dey give her attention again. E no come dey look her face the way e take dey look am before. Now see am say recently now wey Davido and Chioma come back now, dem come dey do pepper dem gang. Anywhere wey Davido dey go, Chioma go follow am. But that time wey Chioma come just new born Ifeanyi, that thing come be like say e stop. Davido no come dey carry Chioma dey go everywhere the way e dey do am before Chioma born Davido. So Chioma come see am say the light don dey dim small small. Na she herself go look for solution. Na so she take land for kayamata house. So wetin make una dey do am like say na Sophia Momodu na e dey take kayamata dey look for Davido? If dem wan even talk person wey even dey use kayamata sef, e wan take am tie Davido down, una go look Chioma side, because if una see am, it's obvious say Davido is not acting with e real eye again. Una no see the way Davido take stay clear from his children? Una no see am say na the children na im make many people like Davido? If Davido, all of a sudden, Davido just stay clear from his children, e no dey comment, e no get anything to do with them again, e no dey post. We even hear say e no dey send chop money go give them again. Say na Sophia Momodu and the rest baby mama, na dem dey struggle, dey take care of their pikin now. It is obvious say na kayamata na e dey control Davido. So why una wan dey lay the blame on another person? Eh? As this pikin post e fine fine picture reach for Christmas and New Year, the thing even break internet. Nobody wey e no comment. Everybody admire that picture. Davido no comment, e no like. Neither part of the family of Davido. No be only Davido sef the kayamata dey catch, na all Davido family members. Na im the kayamata dey pass. Dem say clear conscience fear no accusation. So wetin make una dey fear? Make una no dey let people come dey carry Chioma secret dey come out. This internet, dem talk say e never forget. Everything wey dem first tell us, we still store all of them. It's just question of you to carry one person own come out, dem go go dig the rest, dem come carry am come out. Make una no forget say na we be the amebo na. Make una no forget say na we dey do the torchlight, na we dey do digging. So make una no dey do something wey go make person go carry person other past, come dey drop am for social media. Chioma get her own past wey she no want make people know. Sophia Momodu get her own past. All the baby mamas wey e born for Davido, all of them get their past. We even hear say some of them na barawo na dem be, some of Davido baby mamas. Those ones, dem suffer stay their lane because dem no want make people come dey dig am, dey come out. We hear say some olori buruku sef, dem still born join for Davido. So Davido sef, wey e be say na all these people wey e be say dem get different different issues, na dem end up to be baby mama. Davido hand sef, e no go clean. I drop some comments for una, make una no think say maybe na me just talk this thing, because when this blogger wey dem dey call Cutie drop this thing, say dem see Tiwa Savage for one market where dem dey sell kayamata for Ghana. Na so one just jump come and say, "I hope she didn't go there with Sophia, because both of them have suddenly become bestie. And if Sophia follow her, abeg, anybody wey get Davido's hotline should tell him make e enter house, make e no come outside o, biko na new year be this o. I don talk my own o. Hey, hey. As e talk that one finish, una don see am. E say anybody wey e get Davido hotline, make dem no let am come outside. Hey, hey, wetin that one mean? Mean say dem no trust Davido, dem dey fear. Another one come talk say, my dear, I cover OBO and Chioma with the special blood of Jesus Christ name. Amen and amen. Hey, hey. Another one come talk say, of course, Sophia must be there. Tiwa and Sophia are Kaya Matter customers now. Hey, hey. Okwori Gaga. Another one come talk say, this is so unfair. Must you drag her into everything? In fact, you all made it seems like a crime for Sophia to be Davido first baby mama. Another one come talk say, abeg, Davido gbola na diamond, na only him be man for this planet. Make una leave Sophia alone na. Shoo. Another one come talk say, God, abeg, protect Davido and Chioma marriage. Sophia Kaya Matter, Holy Ghost fire. Please share this until e get to Davido. Davido, please, Asa Tiwa and Sophia, come back, enter house o. Una see this matter wear bow straight wig. Another one come talk say, wo, 2023, any community gbola wey no stay one place go jam Kaya Matter from these people. Gbam. Yes, na community gbola na im dey fear Kaya Matter. If Davido no be community gbola, as una claim, as una dey fear, if Davido no be community gbola, wetin make una dey fear? Because una sef, una no sure about Davido. Davido too love Chioma, he too like Chioma. Anybody wey you love, you like am, you no get anything no dey wey suppose move you, wey suppose tempt you again. So if Davido still get wetin dey tempt am and una dey fear for Davido, that means say that love wey he get for Chioma, it is questionable. No be una wey be online loss go come dey talk am. Na Davido go talk am from him heart. Na Davido na him go demonstrate am. And mind you, if una carry Sophia Momodu matter for head like this, I first tell una say dem dey take Sophia Momodu dey distract una, because Davido know wetin dey do. Na him make am e no dey talk for this matter. Dem dey take this Sophia Momodu take dey distract una. If Davido wan even give person belle sef, e no need to go outside. Na person wey e dey inside their house korokoro, Chioma go dey with am for there. If Davido mean business, Chioma no go know. Hey, make una shine una eye like Awilo sharp sharp. Every time now I dey tell una, make una no dey let this Sophia Momodu matter dey distract una. Make una no dey let am dey distract una. Davido know what he is doing. Chioma no dey with Davido for inside house, get belle as dem flaunt her reach, as dem carry her reach, as dem introduce her reach. Another woman, e remain small make e born. The thing no be like dream for una eye? So wetin come give una the confidence say Davido no go fit do am again? After all, na married men sef, na dem dey carry wa pass for outside. All those sugar daddy wey una see for outside, no be people husband? Una wey dey talk, all of una wey dey talk, Davido is a married man, he's a married man, and una dey secure about am. Wetin come still make una dey fear? Sophia Momodu don talk am for her last tweet wey she talk. She talk say, never you abandon your offspring. It's obvious say Davido sef don abandon him offspring just because of one thing, because of online loss, wetin dem go talk. And Sophia Momodu still make us understand for that statement of her last tweet. She come talk say, if you no like person, you no like person at all at all, but all the person daily activity, you dey monitor am. What does that mean, my people? Obviously, you are a big fan of Sophia Momodu. You no like am. Everything wey e dey do, you dey monitor am. Anything wey Davido do, una go drag Sophia Momodu enter. That means say una dey ship them together. That means say low key, una really want them together. Yes, because no be only she be the baby mama. Why una no dey drag the rest dey enter inside? Na ship una dey ship them together indirectly. Una dey talk am indirectly say una for wish, but e no just let una talk direct. If you no know, make you know. Now, obviously, you be Sophia Momodu fan. If you no gree comot eye for her matter, if you dey follow her daily activity, anything wey e talk, anything wey e post, anything wey dem do, una go drag am enter. Obviously, you be Sophia Momodu big fan. No dey pretend again. Comot for under your blanket, make we see your face. No dey use fake account come take dey drag people. Show am with your full chest. If you know say you be real Davido fan, come out with your full chest. No dey use fake account come take dey drag people up and down. So my correct correct people, why I carry this gist come? I just dey see am say people dey tell say, Kaya Matter, Sophia Momodu wan go buy Kaya Matter, make e take secure Davido. Kayamata na for people wey be say you go fit secure, e go be only for yourself o, no be for community gbola. No be for community gbola. If to say na marriage, na e dey make man dey stay one place, everybody for don marry. No be marriage go make person stay one place, say e no get eye for another woman. E don comot eye patapata for other women, or e don comot eye patapata for other men for outside. Na self-discipline na e dey make man dey decide say, "I don hands up." If Davido no get self-discipline, make una forget marriage. Say na Sophia Momodu, e wan buy Kayamata make e take secure Davido. Chioma no use Kayamata secure Davido. How come Gistlover come carry am? So if you believe wetin Gistlover talk say Sophia Momodu first use gbana, you go still believe wetin Gistlover still talk say dem catch Chioma for Kayamata house, because na the same Gistlover na him talk all of them. Except say you no sabi read. If you sabi read, go check am out yourself. So my correct people, I go round up this gist for here. I'll still bring more updates for now if updates still dey. Keeping up with the Adelekes. Plenty, plenty gist still dey for ground o. Make una sit down balance. Make I leave una for here today. I go see una very soon for my next video. Don't forget to subscribe and just click the notification bell for more updates so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am o. And now be my returning subscribers and viewers wey dey support me, I appreciate una so much. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.